Niphai krepor ni kalitang sumila ronghang pialam kya phuthak chingwai chingsai pedoponji. Men rong phara rong along kalitang sumila ronghang piaphan kachikimu pon. Bimol ti so ahem tomon ke thya jok ahem kanahok dun. Abarim CM Mongol Singh Intia hem kedu rubber store me chupidet. Food and Civil Supply Assistant Director pen card holder bang phubang phiatumalong kahumridam. Dongmu kagalong ihuma motor John Tlia chainong aphan patong bob. Kardom pinya Adap Abirta than bang phinili malinti mungpi nonarjuik tha birtang ton pen. Aru Niphai Chris Adap por phai throk rachiti malom dongmokak police station ke parlo thongnok be college adung ihum Volkswagen van to akar John Tlia chainong aphan patong bob. Kupi ko sona puthak police mate raikom sai khiatum tarlipon bob. Adong tebok tere tum ke than pona tengke motor abang ke prapika jokhate wartong thekthesi chainong atuma phan patong rui lo pusi than pon adimaklong along radatum kiledunan ke motor kate warabang motor ki plur plede rajok motor abang ke adimalong tekang koksika jui pusi nang pachini pon adon thu kopi koson penesi labang solam ke dolong lo nepu aputhak nonamat police atum mate raikom sai khiatum pen ritarli bomlang. Sanjay Majumdar reports 365 News India. Kedam tangara ni thipliara maradatum socheng lems dealer nandini timung piaphan complaint ki pipona teng Food and Civil Supply Assistant Director Moni Mohan Mahendra Hinpen ketarlipon card holder bang phubang phiahem humridam labangso kahumridam hot complaint ki piateng pen si thekpon long lason si sangta me cardalong ke toka teng pen pipe matnia phan ke bang thoka pharman lin thongkep ke long nang jiadim lining koi lason pipon chot si thekpon long lapen tangka pharu pho pharu ke thom ke hang ke office pen order ave lason si sanga karaki mi ke apply order ta velang pusi pachini pon lasi lason ke chok chia sai ke claim apot arona teng pening sai ponji pusi Moni Mohan Mahendra lapen root bp pen pherang kya thengnu pachini pon. Bureau Report 365 News India. Limited Keruni as secretary law kini nili dak tipliaram arong card holder ahem nangkachi humri Food and Civil Supply Department officer ahin pen latumalogo tinili nangdu nanglo ini ang si sport inquiry ani si gundugul alam dudut aporsi ini bani tung cooperative pen lem sasor pen Food and Civil Supply officer tung pen itu dar sport inquiry pan banglo ansi rata tum kisung kuri cudut alama bangke ani sita pilo seta hoi phak seta lang chokle makama bangke la bangke nona teng pulutan te beneficiary ahin pen itu sport arjulo akat itu langlo akat along bangke chok hala ke isu bangke hala so ateng salang pipo seta hala physically asangki pibinong bangsi chok chede hala akat along bangke ke tok pen hala ki pi ke rona bang chimili le la pen tangka ka hang access pusi dagrat tunang sera nang chi thandun lo ang sepini la director atung assistant director hamren pen alang tung dak sport inquiry wang pen alang tung lu tok lo ilo la so lo statement and pon lo bang putin aphanta card holder tung ben statement and milita la so lo kodu Aru Niphai Chris yarani por phai Chris rachiti malom abarim KACCM Mongol Singh Intia hem kedu rubber store hem so mi chupidet dihinamuluk suri thomke bra phomate suri flikep anba ka hormu na hok ponlo labang so me ke chu storeroom te bokhet bun he hui ke thorpen dun ur ta hai pusi pangthek pon kopai ke mia jok fire department pen tongsekot lidun pen make up map dun jok rubber storeroom pe jok dun un e puseta ahum ka prek me ki dun pen khang dun longlu la pen storeroom ke chu bom ami puseta mi pamep longlu Dipu Penajit Gogoi 365 News India Senior Station Officer Dipu Fire Brigade along pelo nilitum bajikre sira 45 minute apor mi cho khobor long si ladak long mongwe ku jagat mi cho khobor long si itum loge loge bang phelo gari humni bang phelo la pen daga jaga nang thek thulong lo ladak na thek long ke ex CM morsi tia alangli hem backside anat la robor pak ke pakre ngadim
มีกี่ทอร์คนมาสิมีจูนผู้สิทั้งแต่ทีนี้ตุ้มนาเทคลองลอยเป็นตุ้มการีหุ่นนี้เป็นล้างอาบิกล้นั่นเนี่ย complete มีแมปปามิล้ แต่กันนะฮอกปันบักดูหรอตา cái nào không bằng cái này chúng ta non arju tik lang alang li tum kan tong rubber kiba pakre ne bikhe ke rubberan vet bikhe la thengpi adu ra erong rong ni thengpi mukhan re lo talan the dung de nai phusi ning matha la si ni tum loge pame lo non ke thang ta matha thai lo akal lo non ma ke ardom Porphai Kepen Porphai Hinia Dak Aru Niphai Kre Phorani Hamran Deputy Commissioner Sa Hemalong Karlitang Sumila Rong Hangpi Kopai ke lang nolam ki ke phopona phuthak chingwai chingsai mate meeting pedoponji Komatne lam theke jong dunjia bang phuatum kache tong dunjia phan pachini pon Labang so chingwai chingsai ka pedujia hot Karlitang Sumila Rong Hangpia phuthak inquiry and ponji tasonsi Karlitang Sumila Rong Hangpia phan kupi ko sona joini pense apran karmut detma Karlitang Sumila Rong Hangpia Pharman kache songa long radatum sungdun nang ni pin lapen rada khia dat na hokdun de pin pen ahoka kangsa ing samjin pen koson se ka pelong jia phuthak inquiry and ponji bangso along ACS mong wing hi pen silang chari ponpo lasi kumat ne bang phu bang pijong si bangso lama phuthak jong duning tung polote contact number 6900678244 along ka humri ji phan pachini pon Bureau Report 365 News India Singhason MSC constituency arlo rongbong pothar polling station ke parlo manjadung men rong phara rong along tebok teraya rong asar pen chingrum ponsi Karlitang Sumila rong hangpia phan chikimo pon hangtaram pon prabjin pen adai ke do atuma phan kangsai ponji aphuthak Jongpon mi ahok pedalam arta kijum mate arta ningkan kripli kijumo somaratum anaphan ke hemkeven mate saikam chotoi ponu chubi pon aronavi juvenile care lapen IPC regulation aron karkana puthak lapusona sai ke claim pon alar sodak pen kangsai pidu pon jephan sodak pen hangtaram pon Manja pen Rajasanse 365 News India Socheng thenta MSC constituency ke parlo rongagora long Aru Niphai ke barani tomon thepi ke jabajok sar theti so rong asar bimal ti so hemtun pi tomon ke japi raya jok local MSC ka cherong pi phan masapso kerap ka chohang Bimol ti so lang litum nonomat ke do thayan ta vedadlo nilitum men konat pense ka chiri thupo maposi kisung ke phodet bimol ti so pen ning ripon lasi Karbi Anglong Autonomous Council local em ka cherong pi phan masapso bak nerap thekason te pusi phirang kya thengnu chuning ripon Rong mong wepen delip tokbi 365 News India Adap Abirta lapuan sa kanton iglo arnikimi kardom